Tere kõigile! Rõõm näha, et päris palju on õpetaja kutsesüsteemi huvilisi. Ja alustame siis webinaari sellisel teemal, mida peaksid õpetajad teadma õpetaja kutsest ja selle taotlemisest. Ülesehitus on selline, et olen esitanud mõned küsimused, mis siis on sellised enim küsitud, kui on olnud õpetaja kutsest ja kutse taotlemisest juttu. Taustalt, et olen siis Eesti Õpetajate Liidu juhatuse liige, tavaelus Kose Gümnaasiumi saksa keele õpetaja ja tegelen ka väikeklassidega, ning kutsesüsteemiga ja õpetaja kutsestandardiga olnud siis seotud siin peaaegu algusest peale. Ma mõtlen selle kutsestandardi välja töötamise algusest peale, sellepärast, et õpetaja kutsesüsteemi kohta on küsimusi ennegi olnud ja sellega on ka tegeldud, aga siis valmis saadi sellega siis 2013. aastal sellega, mis praegu meil kehtib. Küsimustega on nii, et neid võib kirjutada mulle chatti ja pärast on meil ka kokkulepe, et vaba mikrofon tuleb, et on avatud siis ka vaba arutlemisruum, sest kindlasti on tekinud mõtteid ja veel võib-olla küsimusi juurde. Ja alustan siis esimese küsimusega, et miks asendati atesteerimine õpetaja kutse andmisega. Väga palju on olnud siiani veel sellist nurisemist, et atesteerimissüsteem oli palju selgem ja kutsesüsteemi, kutsestandardit nii hästi ei tunta ja kõigil paljudel on jäänud tunne, et tegelikult oleks nagu õpetajatele liiga tehtud. Sellega, et atesteerimine ära lõpetati. Seda enam, et atesteerimine tõi ka siis palgalisa juurde. Aga kui õpetajate liit läks selle teema uurimisega süvitsi, siis tuli välja, et tegelikult oli neid atesteeritud õpetajaid suhteliselt vähe võrreldes õpetajate koguhulgaga. Ja atesteerimise sellised miinused, mida igasuguste õpetajate liidu koosolekutel nagu esile toodi, siis kõige esimene oli see, et kui me teame, et vanem õpetaja ametijärgu võis saada koolis, siis tihti paljudel õpetajatel ei õnnestunud seda oma koolis saada, kas siis mingite vastuolude tõttu või lihtsalt kohalik omavalitsus ei olnud nõus sellega, et vanem õpetajale juurde maksta. Sest vanem õpetaja palk tuli nagu sellest, nendest vahenditest, mis kohalikul omavalitsusele olid eraldatud. Ja siis õpetaja metoodikutel oli samamoodi probleem selles, et nende ametijärg otsustati küll haridusministeeriumi juures, aga tihti oli nii, et ta võis oma kausta küll kokku panna, aga kui näiteks õppele juhataja või kooli juhtkond ei olnud nõus, et see inimene saaks metoodikuks, siis võiski juhtuda nii, et talle kirjutati selline iseloomustus, et tal ei õnnestunud seda õpetaja metoodiku järku endale saada. Ja kui me arvudega tutvusime, siis tuli ka välja, et see õpetaja metoodikute arv kogu vabariigis jäi alla 500. Ja kui me arvestame, et õpetajaid on ikka päris palju, nii 14-16 tuhat, et kuidas siin nüüd varasematel aastatel on olnud, siis see arv on tegelikult päris väike. Neid vanemõpetajaid oli muidugi rohkem, aga ka nende arv ei olnud siiski nii suur. Et võiks öelda, et vanemõpetaja ametijärk oli õpetajaskonnast võib-olla natuke rohkem kui neljandikul. Et järelikult siiski oli
oli midagi, mis ei tõmmanud õpetajaid ka atesteerimise ajal oma järku tõstma. Ning lisaks, mis on nagu veel välja toodud sellise miinusena, mis puudutas just eriti vanemõpetaja ametijärgu saamist, oli see, et maakoolides näiteks ei olnudki väga võimalik seda saada üldse. Sellepärast, et need nõuded olid suunatud päris palju tegevustele, mis toovad küll väljaspool kooli au ja kuulsust, aga väikestes maakoolides ei ole alati selliseid võimalusi, et on nii targad lapsed, kes toovad olümpiaadidel kogu aeg esikohti või siis on päris keeruline maakooli õpetajal vahel saada ka seal kas maakondliku ainesektsiooni juhatajaks või juhiks. Et probleeme oli palju, et tegelikult ma arvan, et praegune süsteem, kutsesüsteem, kutsetaotlemise süsteem paneb õpetajad võrdsemasse seisu. Sellepärast, et see ei ole üles ehitatud mitte niivõrd sellele, mis on toimunud väljaspool kooli, kuivõrd sellele, mis siis nagu õpetajad ise teevad. Just see, et tema oma professionaalsus, kuidas ta õpetab, millised on tema tõekspidamised, kuidas ta suudab õpilasi haarata kaasa, motiveerida ja muidugi ka need teadmised, mida on siis vaja siin väga kiiresti muutuvas sotsiaalses keskkonnas. Nüüd, kui rääkida kutsesüsteemist üldse, et anda sellele definitsioon, siis kutsesüsteem on osa Eesti kvalifikatsioonisüsteemist, mis seob haridussüsteemi tööturuga, aitab kaasa elukestvale õppele ja tööalase kompetentsuse arendamisele, hindamisele, tunnustamisele ja võrdlemisele. Ning eesmärgiks on toetada siis töötajate konkurentsivõimet, olla tugistruktuuriks haridussüsteemile, siis on olemas ühtne süsteem, kuidas kõigi üksikisikute kompetentsust hinnata ja ka see, et muuta kutsed riigisiseselt ja rahvusvaheliselt võrreldavaks. Ning kutsestandard, mis on siis selle aluseks, hindamise aluseks, nii enda hindamise kui pärast ka siis õpetaja hindamise aluseks, see on siis dokument, mis kirjeldab kutsetegevuseks vajalike teadmiste, oskuste, kogemuste ja hoiakute kogumit ehk kompetentsi nõudeid. Eesti õpetaja kutsestandardi puhul on väga positiivseks see, et kui seda kutsestandardit koostati, siis ei toimunud see kusagil ministeeriumis suletud uste taga, vaid olid kaasa haaratud kõik mitte päris kõik, aga väga paljud olulised organisatsioonid, mis või kes tegelevad siis õpetajate õpetamisega, õpetaja koolitusega ja haridusega üleüldiselt. Et võib öelda, et praegune õpetaja kutsestandardi nõuded on, et õpetajate kutsestandardi nõuded on siis sellise ühiskondliku laiema kokkuleppe alusel esitatud. Kas on siiani küsimusi? Nii, siiani ei ole keegi nagu veel sekkunud, aga Maria, kas sa kuuled või ei kuule mind nüüd? Et esitan selle webinaaride väga tavalise küsimuse, kas kõik kuulevad mind, kas ma olen kuulda? Et kes kuulevad, öelge jah või kirjutage jah.
Ahah, siis ma räägin edasi, aga kas on vahepeal küsimusi tekkinud? Et ma vaatan hetkel chati, et kas on kellelgi mõni küsimus, millele ta tahaks kohe vastuseid saada. Nii. Viimane küsimus. Ahaa, sinna ma jõuan. Et see ongi viimasena pandud ka praegu. Enne kui võib-olla siin näitan neid linke, kust Ahaa, kas tänane vestlus on koolikeskne või käsitleb see ka lasteaiaõpetajaid. Käsitleb lasteaiaõpetajaid ka, kuna õpetaja tase 6 standard on lasteaiaõpetajatele mõeldud ja õpetajate liit annab ka neid kutseid. Nii et võib täiesti lasteaedade kohta ka küsida. Aga siis ma ütlengi või räägingi edasi sellest, et kellele seda kutsestandardit siis vaja on. Ma ei tea, kui palju te olete nüüd koolitustel kuulnud niisugust sissejuhatust, et see teema, mida me teiega täna käsitleme, on kutsestandardis see ja see punkt või siis ka kutsestandard tahab selliseid ja selliseid kompetentse, mida me täna teile siin püüame siis edastada. Et minul on viimasel ajal päris mitu sellist koos istumist olnud ja seminari, kus lektor ongi alustanud sellega, et see küsimus või see teema on kutsestandardis esitatud ja õpetajad peavad seda teadma, et tegelikult kutsestandardi sisu ja filosoofia hakkab üha enam laienema. See on aluseks ka õpetaja koolitusel. Ja kutsestandardi mõte, nagu siin enne ütlesingi, et tegelikult on siis ka selles, et on selline loetelu asjadest, mida üks õpetaja peaks teadma või peaks oskama. Siis meil on kutsestandardit vaja tööandjatele, kellel on ka võib-olla selle järgi lihtsam endale ettekujutus saada, millised omadused, millised oskused peaksid olema nendel inimestel, keda nad tööle võtavad. Ja kutsestandard on väga hea lugemine ka igale õpetajale, sõltumata sellest, kas ta siis tahab kutset taotleda või mitte, sest tegelikult on seal tõesti väga, väga hästi esile toodud peaaegu kõik see, mida meil igapäevaselt koolis või lasteaias vaja läheb. Ja kui esialgu on inimesed öelnud, et oi, et see on ju täielik utoopia, et see on, kes suudab siis olla niisugune inimene, keda seal on, kelle omadusi ja kelle oskusi seal on kirjeldatud, siis tegelikult on asi nii, et kui nüüd mõtlema hakata, kui ka üks mõtleb, siis tegelikult väga paljusid asju ta ju teeb nii kui nii ja on eluaeg teinud. Võib-olla mitte kogu aeg kõike, aga ikkagi need punktid tulevad ühes või teises situatsioonis ikka ette. Küsimus, miks peab õpetaja ennast üha uuesti tõestama? Seda võib
võib lugeda seda küsimust mitme erineva intonatsiooniga. Miks peab õpetaja ennast üha uuesti tõestama? Miks peab õpetaja ennast üha uuesti tõestama? Miks peab õpetaja ennast üha uuesti tõestama? Ja kuna need nüansid on tavaliselt küsijatel, siis ka erinetajad on sellisel seisukohal tihti, et ma olen ju aastaid õpetanud, aga mis siis nüüd sellest teistmoodi saab olema, kui ma nüüd kutset taotlen, et ma olen kogu aeg tegelikult hea õpetaja olnud. Teised mõtlevad, et miks just õpetaja peab ennast kogu aeg tõestama, et võib-olla on päris palju teisi selliseid ameteid, kes ei pea midagi pidevalt juurde õppima. Ja me võime siis küsida seda ka üldisemalt professionaalse õpetaja seisukohast, et miks peab õpetaja ennast üha uuesti tõestama. Et selle nüansiga, et õpetaja ju tegelikult areneb kogu aeg, ta otsib üha uusi teid, uusi vahendeid ja miks mitte siis ka aeg ajalt selle kohta tunnistus saada, et ta tõepoolest on jõudnud jälle kõrgemale tasemele. Kas kõik peavad kutset taotlema? Ei pea. Kutse taotlemine on praegu vabatahtlik, aga haridusministri 2013. aasta määrusega on küll välja toodud, et õpetaja, kes läheb kooli tööle, peab omama magistrikraadi ja õpetaja kutset. Et kas ta on siis saanud selle õpetaja kutse ülikoolist või siis, kui ta on omandanud siin oma eriala varasemal ajal ülikoolis, aga võib-olla siis ka näiteks siin uuematel aastatel, aga uuemal ajal, aga ei ole õpetaja koolitust läbi teinud, et siis paraku ta tõesti peab seda kutset taotlema. Ja õpetaja kutse standardis on siis praegu neli taset, mille kohta õpetajate liit väljastab kutse. Ja need on siis õpetaja tase 7, lihtsalt õpetaja ja õpetaja tase 7, vanem õpetaja. Vanem õpetaja on siis juba kogenud õpetaja, aga veel mitte meister õpetaja. Meister õpetaja on siis 8. taseme kutse ja see tähendab, et õpetaja on siis tõesti jõudnud juba meistriklassi välja, kas siis näiteks õppematerjaalide koostajana lisaks veel või siis teiste õpetajate koolitajatena. Ja kas siiani on küsimusi või täpsustusi? Tase 6 on pigem lasteaia õpetaja, et õpetaja üldhariduskoolis õpetava õpetaja tase hakkab õpetaja tase 7. Innale vastuseks. Nii. Ja nüüd, jah, vanem õpetaja ja õpetaja tase on tõesti mõlemad kannavad numbrit 7. Ainult, et vahe on siis, et tase 7 õpetaja ja tase 7 vanem õpetaja. Nüüd, kuidas taotleda kutset?
et kõige tihedam info on jah, seda küsimust ma ka ootasin, et kas kutset mitte taotlenud õpetaja polegi õpetaja või inimene polegi õpetaja. Nagu ütlesin, et kutseküsimus on kirja pandud haridusministri määruses õpetaja kutse kvalifikatsiooni kohta ja see puudutab siis neid õpetajaid, kes on tööle asunud või asuvad tööle 2013. aastast ja asuvad nüüd sel ajal tööle, aga teised õpetajad, kes on kuni 13. aastani vastanud siis kvalifikatsioonile, et nendel ei ole sundi seda kutset taotlema hakata. Nüüd kutsekooli õpetajad saavad kutseõpetaja kutse, et see on teine liin. Meie täna räägime üldhariduses töötava õpetaja kutsest ja ka lasteaia õpetaja kutsest. Kui lasteaia õpetaja taotleb vanemõpetaja kutset, kas see aitab kaasa ka kutseõpetajale, et sellest ma ei saanud praegu sellest küsimusest päris hästi aru. Jah, kutsekooli üldharidusainet õpetaja, jah, muidugi võib õpetaja kutset taotleda. Et siin kutsekooli õpetajana ma mõtlesin nüüd neid, kes päriselt annavad kutseoskusi, kutseeriala annavad. Aitäh! Vilve täpsustuse eest. Nii, aga nüüd jah, ootan veel Kersti küsimuse ära. Kersti küsib, et kas koolijuht saab pedagoog metoodikult nõuda kutse omamist, kui atesteerimiselt saadud pedagoog metoodiku 5-aastane aeg hakkab lõppema. Ei, ta ei saa seda nõuda. Need ei ole omavahel seotud. Atesteerimissüsteem ja kutsesüsteem ei ole omavahel seotud, need on kaks eraldi süsteemi. Ja atesteerimine lõppes siis ära 31. detsembriga 2013. Ei, meisterõpetaja ei ole ülikooli õppejõud. Ülikooli õppejõud on seotud kõrgharidussüsteemiga. Aga kui üldhariduskooli õpetaja on saanud meisterõpetaja kutse, siis ma arvan, et ülikoolidel oleks väga kasulik selliseid õpetajaid kutsuda ka üliõpilastele rääkima. See oleks väga loomulik ja väga vajalik ka tegelikult, et tuua ülikoolidesse õpetaja koolitusse ka praktilist asja sisse. Vanem õpetajaks saab siis, kui mis mõttes, kas siis enam vanem õpetajaks ei saagi. Et vanem õpetajaks saab küll, selleks on tase 7 vanem õpetaja kutse. Et see on Tõnis Tiidule vastuseks. Nii, ja kuidas taotleda kutset? Lähen praegu selle teemaga edasi, et kindlasti tuleb veel küsimusi. Et kõige lähemalt infot saab Eesti Õpetajate Liidu koduleheküljelt kutse taotlemise kohta. Et seal on kirjas
kutsetaotluste esitamise tähtajad, et sügishooaja tähtaeg on nüüd möödas, see oli 5. oktoobril, aga kevadhooaja kutsetaotluste esitamise tähtaeg on siis 5. veebruar. Mida siis teha selleks? Kõigepealt oleks vaja siis Õpetajate Liidu kodulehelt vaadata neid tingimusi, millised on nagu kutse taotlemiseks vajalikud, siis edasi lugeda kutsestandardid läbi ja mõelda sellele, et mis kas kuidas ennast üldiselt tuntakse, et tasub alustada tasemest 7, see tõstab ka meeleolu, sest enamusel õpetajatest, kes koolis töötavad, on ju tegelikult need kompetentsid kõik olemas ja siis hakata vaatama sealt edasi vanem õpetaja tase 7 või meister õpetaja. Ning kui on kindel tunne saavutatud, et võiks ikkagi selle kutsetaotluse nüüd teha ja ära saata, siis peab hakkama vaatama seda, kuidas e-portfooliot tegema hakata ja mida seal võiks vaja minna. Jah, kutsetaotlemine on hetkel tasuline. Vastasin Heli Mooseli küsimusele. Ning kui on e-portfoolio koostatud, on ilusti ära märgitud ka ja e-portfooliosse lisatud tõendusmaterjalid, siis on õige aeg kirjutada taotlus ja see ära saata. Nüüd, kes hindab ja mida hinnatakse? Et hindavad neid kutsetaotlemisel saadetud materjale kolmeliikmelised hindamiskomisjonid, kelle nimekirja on ka kodulehel üleval, siis nad hindavad kõigepealt siis taotletud materjalid, kirjalikult esitatud materjalid ja selle põhjal siis tehakse ka märkmed, mida siis küsida või mida veel oleks vaja kutsetaotlejalt teada saada, kui kutsetaotleja tuleb vestlusele. Ja vestlusel siis ongi nii, et kutsetaotleja saab veel lisada ja rääkida endast sinna juurde ja hindajad saavad esitada küsimusi siis, kui mõni asi on jäänud nagu kas siis arusaamatuks või tahab täpsustamist. Hindajad on saanud juba siin alates sellest, kui Eesti Õpetajate Liit kutseandjaks valiti, on saanud siis koolitusi ja koolitused on olnud väga tihedad, seal on käinud rääkimas ülikoolide õppejõud, siis on käinud hindajaid juhendamas ka sellised inimesed, kes siis tegelevad inimeste psühholoogilise ettevalmistamisega esinemisteks või ka siis vestlusteks ja väga palju on olnud arutelusid, et need õpetaja kutsestandardid ja nende hindamine on hindajatel oma vahel päris hästi läbi arutatud. Nii. Siis praktilised küsimused, kuidas koostada e-portfooliot, et nendele peatume siis, kui ma jagan ekraani ja vaatame Õpetajate Liidu kodulehelt, millele seal, kust mida leida, ning kas kutse omamine annab palgalisa või muid hüvesid. Palgateema on meil jälle üleval, õpetajate palgateema. See on praegu selline, õpetajate palgaküsimus on praegu sattunud jälle hallitsooni, võib nii ütelda. Sest kui
viidi sisse õpetaja ametikoht 35-tunnise nädala koormusega, siis oli lootus, et õpetajate koormus jääb vähemaks, sest igasugused uuringud, mida on teinud EHL, mida on teinud Eesti, on teinud Haridus- ja Teadusministeerium koos õpetajate liiduga, et siis seal on igalt poolt on tulnud välja, et ikkagi õpetaja tööaeg kipub olema üle 50 tunni. Ning see, kui paar aastat tagasi minul oli väike lootus, et kui nüüd on see ametikoht nii kindlalt 35 tunnise raami sisse pandud, et siis hakatakse vähendama ka õpetajate kontakttundide arvu niimoodi, et õpetajal jääks aega siis ka enese täiendamiseks ja tundide põhjalikumaks ettevalmistamiseks, siis paraku on aeg praegu küll seda näidanud, et paljudes koolides on see õpetajate normkoormus ikkagi 21 kuni 24 tundi, mis tegelikult, kontakttundi, mis tegelikult, kui me nüüd mõtleme sellele, millega tänapäeva õpetaja praegu ikkagi kogu aeg silmitsi on, koolides, kus õpetaja ta tuleb ühes klassiruumis tihti ka haridusliku erivajadusega lapsi või siis on mingid muud probleemid tekkinud või siis on õpikutega mingid probleemid või õppevaraga, et siis tegelikult see kontakttundide kohustuslik arv ikkagi viib lõpuks ikkagi selleni, et õpetaja tööaeg ei mahu selle 35 tunni sisse, et ta teeb ikkagi rohkem tööd kui tal, kui nagu esialgselt selle ametikoha mõiste loomisega arvati. Et siin on nüüd palju selliseid küsimusi, mis tuleb tegelikult õpetaja organisatsioonidel läbi arutada ka Haridusministeeriumiga ja võib-olla ka Rahandusministeeriumiga ja miks mitte ka sotsiaalministeeriumide ja kohalike omavalitsustega, et tegelikult see olukord on lubamatu, et õpetaja töökoormus ikkagi ei ole läinud selliseks, mis tagaks professionaalsemat õpetamist. Sest kui on ikkagi nii palju kontakttunde, siis paraku on kaks varianti, et kas need tunnid siis teha nagu võib-olla mitte nii hästi ettevalmistatult, kui siis õpetaja töötab ikkagi jälle 50-60 tundi nädalas. Et see on kindlasti küsimus, millega kui me haridusministriga kohtume, kindlasti tõstame üles. Ja kui nüüd rääkida veel siin hüvedest või palgalisast, siis palgalisaga on nii, et tean koole, kus on antud kutsega õpetajale, vanem õpetajale, meister õpetajale palgalisa. Et see on päris suuresti sõltub praegusel hetkel kooli juhtkonnast ja kohalike omavalitsuste tahtest. Aga küsimuste üle arutlemine, siis ma väga loodan, et see palgalisa küsimus ikkagi tuleb ja ka tõestanud oma kompetentsust mitmel erineval moel, siis küllab ta peaks ikkagi saama rohkem palka kui seda õpetaja, kes on lihtsalt tunniandja.
et Õpetajate Liidu visioon õpetaja palga suhtes on tegelikult päris suurejooneline, et meie arvamus on, et professionaalne kutsega õpetaja peaks saama vähemalt 1800 eurot palka, aga ma tean, et selle peale on inimesed peaaegu, et jah, laua tagant püsti hüpanud. Nii. Ja kui me nüüd räägime sellest, et õpetaja on saanud vanem õpetaja või meisterõpetaja kutse, siis see tähendab seda, et lisaks väga heal õpetamisele see õpetaja kindlasti suudab panustada ka kooli arengusse rohkem ja võib-olla ka mitte ainult kooli arengusse, vaid üldse näiteks õpetajate koolitusse või siis ka õppevara välja töötamisse. Et tegelikult peaks võib-olla me ei saa seda hüvena just pidada või hüvena nimetada, aga vanemõpetajal ja meisterõpetajal võiks olla ka sellepärast juba natuke väiksem tunnikoormus, et ta saaks siis teha ka sellist arendustööd. Nii, ma näen, et chatis on jõutud juba siis e-portfoolio teemani. Esitan küsimuse, kui palju teil teist on oma ajaveebi päevik või siis selline koht veebis, kuhu te dokumenteerite oma tööga, õpetamise ja tööga seotud, kas siis tõendeid, muljeid, et kellel on juba e-portfoolio olemas? Ja praegu ma siit chatist näen, et päris paljudel on juba midagi tehtud. Nii, ja siis ma esitan veel sellise küsimuse, et kes on tehniliselt endale teinud ajaveebi. See ei pea nüüd olema tingimata enesearenguga seoses, vaid kes on lihtsalt peab ajaveebi päevikut mingil muul põhjusel. Et kelle jaoks see tehniliselt ei ole raske küsimus? Sest tiigrihüppe koolitustel on minu mõelest vist 10 aastat juba olnud ka alati see koht sees, kus inimesed on endale teinud kas siis blogerisse või WordPressi, vähemalt blogi aluse. Et kindlasti on paljudel inimestel juba blogi alused või siis ajaveebi alused või e-portfoolio alused olemas. Ja et rõõmustavalt paljudel inimestel. See on nüüd, jah, see e-portfoolio on nüüd teine selline raske koht, mis inimesi on koolitustel ja siis tutvustustel ära ehmatanud. Esimene on see kutsestandard, mis kui pilt peale visata tundub hirmus olevat, et oi kui palju seal on nõudmisi ja tahtmisi ja mida kõike peab oskama, aga kui lugema hakata, siis nii hull ei olegi ja teine on e-portfoolio, et peljatakse seda sõna, et mis moodi, et kuidas seda teha, et tegelikult see nii keeruline ei olegi. Aga nüüd ma vahepeal lähen siit sellest, panen esitluse ära ja võtan lahti Õpetajate Liidu kodulehe.
Nii, kõigil peaks nüüd olema ees Eesti Õpetajate Liidu koduleht. Kas kõik näevad? Nii. Aha, tänan. Jätsin ühe liigutuse tegemata. Aga siis on hea, nüüd on ta olemas. Nii, ja siis Eesti Õpetajate Liidu kodulehel on siis õpetaja kutse taotlemise kohta toodud siis ära need kõige tähtsamad asjad, et esiteks kutsekoordinaator, et meie kutsekoordinaator Maria Ruubas on täna ka siin webinaaril. Edasi kutse taotlemise kohta, siis kutsestandardid, kutse andmise kord, korduma kipuvad küsimused, kutsekomisjon, et kui enne jäi lisamata, et kui hindamiskomisjonid on oma töö teinud, on vaadanud läbi taotlused ja vestelnud kutsetaotlejatega, siis nad teevad oma ettepanekud ja need lähevad kutsekomisjonile ning kutsekomisjon siis teeb otsustuse selle kohta, kas rahuldada või mitte kutse taotleja taotlus. Kui see rahuldatakse, siis läheb natukene aega ja taotleja saab kätte kutsetunnistuse. Siis veel on siin õpetaja kutse taotlemisel olemas ka õpetaja arengumapi ehk e-portfoolio näidis. Et see on meie juhatuse esimehe Margiti Makovi koostatud ja selles kutseportfelis on siis ära toodud selline süsteemne menü, mis vastab siis kutsestandardi ülesehitusele. Kui ei ole endal päris tehnilist kindlust, siis tegelikult võib kasutada ka täiesti seda põhja kutse taotlemise e-portfoolio jaoks. Sest siin on, võib ju tehagi nagu selliste küsimuste vastuste teemana, et vaatate punkti ja kirjutate, mis sellest arvate. Nii. Edasi on siis kutsekoordinaatoril koostatud ka kutse taotlemise kohta lühike konspekt nii terminite kui korduma kippuvate küsimuste. No, et siit saate päris paljudele küsimustele vastuse, ma usun. Nii, kas hakib ainult Joelil või hakib ka teistel? Aha, väga hea. Nii, kas on praegu selle kohta küsimusi?
Mis on ruuduline pilt? Nüüd kutse jutule teen veel kord siin kodulehel siiski ka paar kõrvalepõiget. Et meie kodulehel on olemas Eesti õpetaja eetikakoodeks, mis nüüd sellel aastal on muutunud kuidagi väga aktuaalseks. Et päris mitmetel puhkudel, mis puudutavad siis õpetajatega ka meediasse jõudnud probleeme, siis on Õpetajate Liidu poole pöördutud selles osas, et kas on olemas mingi õpetaja eetikakoodeks ja see ka tegelikult tõesti meil on olemas. Et jälle laiapõhjaliselt kokku pandud ja kinnitatud siis aastal 2005. Praegu on aasta 2016, aga võib-olla siin midagi peaks võib-olla täiendama või siis ka on mingid teemad nagu muutunud vähem olulisemaks, kuid seda ikka ja jälle lugedes tundub siiski, et see õpetaja eetika koodeks peaks olema päris hea alus selleks, et analüüsida nii oma eetost kui ka siis võib-olla, kui on mingisugused probleemid kolleegidega, et siis võib sellest natuke abi olla, näiteks kolleegi toetamisel. Ja teine selline, mida soovitaksin, on siis vaimne tervis koolis. Et siin on meil üles pandud siis meie juhatuse liikme Toivo Niibergi artikleid ja esitlusi ning ka portaali peaasi.ee materjalid, kus siis saab tuge, kui on tekkinud mingid küsimused vaimse tervise teemadel või siis ka haridusliku erivajadusega lapse märkamise või temaga suhtlemise teema. Et need on siis kaks sellist kohta, kust saab ka abi. Et portaali peaasi EE materjalide koostamisel oli Õpetajate Liit päris palju tegev, et need materjalid on saanud siia üles ka paljude selliste koos istutud tundide ja arutelude järel ning me teeme siis koostööd siia maani. Et meie saame nendelt nagu häid nõuandeid ja selliseid probleemipüstitusi siis tugispetsialistide või siis ka kliiniliste psühholoogide või psühholoogide mõtete kaudu ja meie saame anda omakorda siis sisendiks seda, mida me siis nagu koolides märkame või kogeme. Et tegelikult on see koostöö olnud võrdlemisi ainulaadne, kuna Eestile kohaselt siiski õpetajad, siis tugispetsialistid ja tihti istuvad nagu eraldi kabinetides ja nende ettekujutus ka sellest, mis teistes kabinetides toimub, on veidi teissugune. Nii. Aha, kuna kutsed, ma vaatan praegu Taire küsimust, et kuna kutseid on juba jagatud mõnda aega, siis tahaks teada, millistel põhjustel on siiani peamiselt keeldutud meisterõpetaja taseme omistamisest. Siis kutsetaotlus peab olema tõenduspõhine. See tähendab seda, et enesereflektsiooni peavad siis tõendama ka näited oma tegevustest ja ka võib-olla hoiakutest. Ning kui meisterõpetajaks saamist taotlenud inimene seda ei saa, siis ilmselt on tal jäänud mõnest kompetentsist puudu.
sest üldjoontes peavad kõik kompetentsid kaetud olema. Ja kutsetaotluste hindajad teevad tõesti päris põhjalikku tööd sellega, et kui nad inimese enese refleksiooni on läbi lugenud, kui nad on vaadanud üle selle materjali, mis peaks siis nagu õpetaja juttu toetama, sest see ei ole kutse taotlemisel nii, et keegi kirjutab enda kohta väga ilusa jutu valmis ja siis see tähendabki, et ta saab selle meisterõpetaja kutse või siis ka vanemõpetaja kutse. Et tegelikult see ei ole niimoodi. Et kui ikkagi jääb hindajatel kahtlus, et jutt on küll ilus, aga midagi nagu ei klapi, siis on neil õigus nõuda täiendavaid tõendeid selle kohta. Ja vahel hindajad annavad ka tagasi side, et kui on jäänud mõni kompetentsis seal kahe silma vahel õpetajale, tõenäoliselt on tal see olemas, aga ta ei ole seda osanud kirja panna, siis ka seda uuritakse pärast edasi. Jah, et ainult tegevuste kirjeldamisest ei piisa, see peab ka tõendatud olema. Jah, Taire, nüüd ongi see küsimus, et metoodik, kes ei sobinud meisterõpetajaks atesteerimisel ja siis kutsetaotluste hindamisel on kriteeriumid teissugused. Metoodikute ja atesteerimise puhul oli väga oluline see materjal, mis oli just selle kohta, mis koolist väljas toimus. Kui palju on koolitustel käidud 160 tundi koolitusi ära istutud, aga seda, kas nendest koolitustest ka mingit kasu oli või ei olnud, et seda tegelikult ju atesteerimisel keegi päriselt ei küsinud. Et oma tegevuse analüüs ja kirjeldamine, et see võis neid muidugi puudutada, aga tegelikult oli ikkagi võib-olla kõige suurem vahe on kutsetaotlemisel ja atesteerimisel, mida võiks pidada tõesti selliseks väga põhimõtteliseks, on see, et kui atesteerimisel tegelikult seda enesereflektsiooni nii väga ei nõutud, et need atesteerimisel õpetaja enda kirjutatud jutt oli pigem tegevuste kirjeldus, siis praegu kutse taotlemisel tuleb siiski panna kirja ka see, miks ma midagi teen, kuidas ma seda teen, kuidas see on välja tulnud, kuidas see on õpilasi mõjutanud ja ka see visioon, et mida edasi teha. Et neid enesereflektsiooni mudeleid on päris mitmeid. Aga praegu andsin nagu üldsõnaliselt, et kui atesteerimisel oli oluline see, mida õpetaja, kuidas õpetaja tegevus paistis väljas, siis praegu on tähtis see, mida, miks ja kuidas ta teeb. Ja nüüd, kui rääkida e-portfoolio tegemisel, siis mis võiks tõendusmaterjal olla? Ja loomulikult on ka need läbitud koolitused ja need tunnistused olulised, aga e-portfoolios eeldaks ka, et nendest koolitustest oleks siis ka mingi märge, et õpetaja enda mõtted pärast seda, kui ta on sellel koolitusel käinud ja mis veel parem, kui ta siis ka kirjeldab, kuidas ta seda seal õpitud on kasutanud oma õpetamisel ja kuidas see on tal välja tulnud. Ning veel tõendusmaterjalidena võib esitada tunni videosid siis
õpilaste töid. Et mida õpetaja tunneb, milline materjal näitaks tema pädevusi ja tema oskust hakkama saada. Ja õppijate tagasiside väga hea on ka, kui on kolmandate inimeste poolt antud tagasiside, et õppijad, siis näiteks lapsevanemad, kolleegid ja tööandja. Et need kõik on tänuväärne materjal, mida esitada. Ja nüüd küsimus, mida vist siin chatis ei ole veel esitatud, et kas kõik peab avalik olema? Ei pea. Et õpetaja võib oma e-portfoolio teha avalikuks, aga kindlasti on tal võib-olla sellist delikaatset materjali, mida kõik ei pea lugema ja kõigis nendes e-portfooliote tegemise keskkondades on võimalus jätta osa asju privaatseks. Ainult, et kui nüüd see e-portfoolio läheb teistele, kui see läheb hindajatele hindamiseks, siis muidugi peavad need näha olema. Aga hindajatel on nii-öelda vaikimiskohustus loomulikult, et siis seda ei pea nüüd õpetajad kartma, et kui nad on ka võib-olla siin näiteks kirjeldanud mingeid selliseid teemasid, mida nad ei taha, et need avalikuks tulevad, siis nad ei tule ka. Kuhu teha oma e-portfoolio? Teada tuntud keskkonnad on muidugi WordPress ja blogger, aga on tulnud ka väga palju uusi juurde. Võib ka teha Google keskkonnas täiesti korralike ja häid kodulehekülgi. Weebly, siis SimpleSite. Et see on nüüd, kuidas õpetaja ennast ise tunneb, et milline keskkond talle sobib paremini. Kas on veel küsimusi? Ja hinna, et tean ikka, nii WordPressil kui blogeril saab panna keele saksakeelseks. Et me Berliinis kohtume, et siis ma võin anda lisainfot. Kui praegu rohkem küsimusi ei ole, siis ma näen, et kell saab 2 minuti pärast juba 5, aga ma panen veel kord siis õpetajate liidu kodulehe aadressi. Muide õpetajate liidu koduleht on ka WordPressi tausta põhjal. Loodan, et saite kas siis oma mõtetele kinnitust või siis ka mõtteid juurde ja kindlasti soovitan ennast proovile panna. Sellepärast, et õpetaja peab ikka ennast hoidma asjadega kursis. Ja kui need ise läbi teha, siis saab ka õpetajatest paremini. Saab õpilastest paremini aru. Suur tänu ka teile ja ilusat õhtut kõigile!